tus neeg uas tseem tab tom nyob rau hauv txoj kev uas txiav txim siab nyuaj nyuaj hais tias yuav mus luaj teb los yog hais tias yuav los ua online. Yus tus kheej es txom nyem npaum li no, tsis zoo nkauj li, tsis txawj tsis ntse li, tsis muaj peev xwm, tsis kav tawm los nyob live los ua video rau hauv yus lub xov tooj rau sawv daws saib li txaj txaj muag rau ntiaj teb. Kuv yuav los qhia ib yam rau koj paub hais tias thaj chaw uas nws zoo zoo nkauj es nws muaj txhua tsav txhua yam, nws sawv qhov twg los na? Ua ntej ntawd nws yog ib thaj hav nyom los yog ib thaj hav nroj xwb. Tab sis tus Tswv muaj lub tswv yim zoo zoo, tus Tswv tsis tso tseg, tus Tswv kho ib qho tag kho ib qho ntxiv es cia li dhau los yog ib thaj chaw zoo zoo nkauj uas rub tau sawv daws lub siab lub ntsws mus ua si nyob rau ntawm thaj chaw ntawd, cia li yog ib qho lag luam rau nws. Koj puas xav hais tias hnub no koj xav kom koj yog tus Tswv ntawd, koj txawm tsis muaj ib thaj chaw uas koj yuav tsim kho li ntawd los muab koj tus kheej coj los ua thaj chaw ntawd kiag, es kom txhua leej txhua tus tuaj them nyiaj rau koj, kom txhua leej txhua tus leej twg tau nrog koj tham lawm ces kaj siab, leej twg hu nrog koj tham ib zaug ces xav tham ob zaug. Koj puas paub hais tias thaj chaw ntawd na, txhua txhua lub sij hawm koj mus koj yuav tsum tau yuav lawv cov khoom noj. Txhua txhua lub sij hawm koj mus koj yuav tsum tau poob nyiaj rau thaj chaw ntawd, tab sis koj mus ib zaug tag koj yeej xav mus ob zaug, vim yog koj mus nyob thaj chaw ntawd lawm ua rau koj kaj siab. Koj puas paub hais tias tus Tswv ntawd nws xaiv cai npaum li cas? Ces hnub no koj tseem tab tom xav hais tias koj ruam, koj txom nyem, koj tsis zoo nkauj, koj ua tsis tau, sawv los kho koj tus kheej ua ntej. Muab koj tus kheej ua kom yog thaj chaw ntawd. Ib hnub twg tib neeg yuav tuaj them nyiaj rau koj, ib hnub twg cov tib neeg uas lawv los rau ntawm koj yuav los coob heev li os. Txog rau qhov koj txais xov tooj tsis tag na. Nyob zoo nej txhua txhua leej os, ntawm no kuv yog Happy, peb mam li sib ntsib ntxiv, thov kom hnub no yog ib hnub zoo rau koj.